Bet Hamidrash Chashuv Ke'eretz Israel. Bet Hamidrash hihen lang, Bet Knesset hijongle, hoilai muna Bet Knesset hihen lang, hoilai muna Bet Hamidrash hijongle, Israel tabang, Israel gam tabanga kisim ahi ti chu. Tuchung i parasha u, bung 11, chang 21na chu, Lema'an yirbu yameichem v'yimei bneichem al ha'adama. Chulai leiset a nahinkho asao thei a, nadamsot theina dingin, Pathen in, nishba Hashem le'avotechem latet lahem. Napu napate koma napeh diu a, ana kitepna banga, ana kitepna gam a, nahinkho asotna ding, asot ding tia hi ana kitem ahi chu. Hiche pa chu Israel gam a cheng ho hinkho asot chu me ti chu. Gemara Masechet Berachot, Chaf Amud Alef na chu. Rabbi Yochanan in asei, Rabbi Yochanan in, Heicha savei Bavel et zekenim shechayim beBavel. Bavel gam a tehse upa, upa thei jeng adam uve, aum uve ti chu. Eich yitachen sheyesh zekenim beBavel? Ipi ati ahile Bavel gam a chu hitabanga tehse le lut ho chu um thei u ham? Hinkho sotna, damsotna kiti Israel gam a bou kisei hilou ham, tuchung parasha kisei banga chu. Bung 11, chang 21na. Hiche chu Israel gam kiseina ahi chu. Achuti ta ahile ipi ati le Bavel gam a chu khobanga tehse chu dam thei u ham, um thei nalai u ham, dam nalai u ham? Hichan geiya tia chu. Tia hi question abol ahi chu Rabbi Yochanan in. Hiche a chu Rabbi Yochanan in, ipi mong mong abol u ham, ipi custom anei u ham, tia khol ta chu. Khol ahile, Demakademi umachasechi levi kenista. Jingkah amatah a hung uva, kikhom a hung uva, nilhah lang gate a in kinungle jiu. Jingkah le matah a Bet Knesset, Bet Midrash ahin jot uva, nilhah le gate a gei thei pen a in kinungle pan jiu ti chu. Hiche ho, hiche jeh a chu ahinkho sao ahi ti chu. Oh, hiche ho jeh a chu hinkho sao. Hinla i Torah uvin sei ahile, agam a, Israel gam a ati chu la. Napu napau teu na kitep ma, kapeh ding ahi tia na kitepna gam a chu ati chu la. Ipi tile Bavel a chu hitia chu hinkho sot thei o. Hiche chu Gemara in asei in tin ahile, houin kai a matah a hung uva gate a in kinungle jiu. Hiche jeh chu ahi ti chu. Hiche chu Gaon Mivilna hung in tin. Gaon Mivilna in Gemara Masechet Megillah Chaf Tet Amud Alef na mangcha a hilchen in tin. Atidim batei knesiot ubatei midrashot beBavel sheyikva'u beEretz Israel. Khonung teng le Bavel gam a, hihen lang hoilai gam a jongle, Bet Midrash toh Bet Knesset jouse chu Israel gam a hung kisim tha diu ahi ti chu, Israel gam a hung um diu ahi ti chu. Hiche chu ipi aseina ham Gaon Mivilna in tile, tulai khang a Chutz La'aretz, Israel gampam langa houin jouse kiseina ahi ti chu. Bavel seh seh hilou. Medina jouse, gam jouse a Bet Midrash toh Bet Knesset jouse kiseina ahi ti chu. Hiche ho jouse, gampam hihen lang hoilai mun hijongle Israel gam, Israel gampam jouse a houin um jouse hi khonung teng le hiche lai mun chu Israel gam a hung lenglut thotho ding ahi ti chu. Israel gam a hung kisim tha diu ahi ti chu. Achuti jeh a chu, yesh lahem kedushat Eretz Israel, yosef bahem ki'ilu yosef beEretz Israel. Koi tabang hiche lai mun a gampam hijongle Bet Knesset tapou a chu. Hiche Bet Knesset a chu gatou tapou chu Israel gam a tou tabang a kila ahi, ati chu. Gaon Mivilna in. Hiche jeh a chu Rabbi Yochanan in jong asei ta chu. Rabbi Yochanan in jong, לכן אמר רבי יוחנן, שהישיבה בבית המדרש בבוקר עד ערב הועילה לזקני בבל שיאריכו ימים. Achuti jeh a jong chu Bavel gam a tehse ho, Jingkah matah a pat a nilhah lang gei tah gei. Hiche houin a atou jing jeh uva chu ahinkho hung sao ahi ti pi chu, ati ahi chu. Chuti ahile Israel gam hi hih jongle, gampam lang jousea, Bavel khel khel lou a jong, Israel gampam lang jousea, Bet Knesset jouse, Bet Midrash jousea gatou tapou chu Israel gam a tou tabang ahi. Okay. Hichu hoiya pat alah doh ham, Gaon Mivilna in, Megillat, Gemara Masechet Megillah Chaf Tet, Amud Alef na pat a. Ipi chu hijing jongle, Bet Knesset kiti chu jabol kit ngai intin, ipi atile Bet Knesset chu thengtho ding ham, Pathen Shekinah cheng thei ding ham iti ahile, houin sunga kihoulim lou ding, houin sunga politics thu sei lou ding, houin sunga khaini, sajan, gaja, talap ti ho neh lou ding, ju kiti polut lou ding, houin sunga junam puma houin lut lou ding. Chuti ahile Pathen Shekinah um ding ahi chu. Kikhop petna jong kihoulim kiti ho bol lou ding. Hichu in bol teng le houin athengthona pa mang ji ahi chu. Chujeh a chu Rabbi te in hitabang kihoulimna houin kiti a hou kikhop ding mitzvah aum poi ti chu. Hiche houin a nakikhop sanga chu, na in a nakikhop phachom jo ahi ti chu. Hijeh a chu houin jong athengthona pa hi shmira bol ngai, ventup ngai intin. Hichan chun chai phot u hitin, isei doh.